pada ayat yang ke-26 kita lihat iaitu Allah Subhanahu Wa Taala menyatakan tentang sesungguhnya Allah tidak segan, Allah tidak malu untuk membuat perumpamaan. Sekali lagi kita bercakap tentang perumpamaan. Apakah perumpamaan yang ada pada kali ini? Iaitu Allah memberikan perumpamaan berkaitan dengan nyamuk. Kali ini tentang nyamuk pula kan. Atau Allah boleh sahaja membuat perumpamaan yang lebih rendah daripada itu kalau Allah berkehendak. Dan dengan perumpamaan itu, adapun orang-orang yang beriman, maka mereka yakin bahawa perumpamaan itu benar dari Tuhan mereka. Tetapi mereka yang kafir mengatakan, apakah maksud Allah menjadikan ini untuk perumpamaan? Dengan perumpamaan itu, banyak orang yang disesatkan Allah, dan dengan perumpamaan itu pula, banyak orang yang diberikan petunjuknya. Dan tidak ada yang disesatkan Allah kecuali orang-orang yang fasik. So, kalau kita lihat kepada kita catat sedikit apakah yang dapat kita berikan perhatian, iaitu ini yang pertamanya adalah kita bercakap tentang Allah tidak malu. Maksud tidak malu di sini adalah tidak malu untuk memberikan perumpamaan berkaitan dengan nyamuk ataupun binatang-binatang yang lebih kecil daripada itu. Ba'udah. Ba'udah itu nyamuk, dan dalam masa yang sama ia juga membawa kepada binatang serangga-serangga yang kecil. Dan dengan perumpamaan itu, orang yang beriman mereka akan yakin. Dia terbahagi kepada dua. Yang pertama, orang yang beriman. Dengan perumpamaan ini ada orang kafir, orang yang ingkar. Maka orang yang beriman, mereka dengan perumpamaan ini mereka akan semakin yakin. Pada orang kafir, dengan perumpamaan ini mereka akan memperlekehkan. Dengan mereka bertanya, apakah maksud Allah menjadikan ini untuk perumpamaan? Sebab itu dengan perumpamaan ini Allah beritahu ada orang yang dengan perumpamaan mereka semakin sesat. Dan ada juga orang yang dengan perumpamaan contoh yang Allah berikan ini, mereka semakin mendapat petunjuk. So ini mesej yang kita boleh beri perhatian semasa kita melihat terjemahan. Dan kalau kita melihat dalam Aisar, sesudah Allah memberikan dua macam permisalan yang bersifat api dan air. Kan? Ia ada kaitan dengan ayat yang sebelum ni, bercakap tentang ada misal tentang api dan juga air. Kalau kita lihat pada muka surat yang sebelumnya itu, maka kali ini Allah memberitahu, maka orang-orang munafik berkata Allah maha tinggi dan maha agung daripada membuat permisalan semacam ini. Kan? Mereka bercakap macam tu. Maka Allah menurunkan kedua ayat ini bagi menolak tanggapan orang munafik yang sebelumnya itu. Iaitu Allah memberitahu bahawa tidak ada rasa malu baginya untuk membuat permisalan berupa seekor nyamuk yang lebih kecil daripadanya. Kan? Mereka menganggap bahawa oh itu permisalan api dan air. Kan? Tapi Allah kata Allah boleh buat perumpamaan yang lebih kecil, yang lebih kamu rasa macam remeh daripada itu. Kan? Nyamuk perumpamaan. Yang mereka anggap remeh tentang perumpamaan itu, dan Allah kata aku boleh bagi perumpamaan yang lebih kecil daripada itu. Apalagi yang lebih besar daripadanya. Manusia dalam menyikapi permisalan yang dibuat Allah terdiri daripada dua golongan. Iaitu yang pertama, orang yang beriman mereka tahu bahawa permisalan itu benar daripada Tuhan mereka. Itu golongan yang pertama. Dan golongan yang kedua, orang kafir mereka akan mengingkari permisalan itu dan seolah-olah mereka memprotes tentang apa yang Allah maksudkan tentang permisalan tersebut.